Kokуй. Уналгандар кантет. Керек бизге ынтымактын деми. Азык түлүк Кыргызстанда кеңири. Сен сак болсоң Кудай сактайт сени. Сабыр менен үйдө отур эми. Дарыгерлер колду таза жуу деди. Сыртка чыксаң маска тагып жүр деди. Судай керек азыр тартип тазалык. Дүрбөлөңгө түшпөйлүчү элим. Сабырыңар кайда? Güç birlikte. Güç birlikte. Güç birlikte. Güç birlikte. Tuğanlar geldiler, başı tartip geçeceğimiz biz birge. Ümittü öçürday, göçödü göçürbay, öylerge girdiler. Vay maklar bekleçi.